Thla ka cam ta lai. A ka dawtu ka Pathian Bawipa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, na hmaika tlamtlinlonak chambaunak tampi a ngeimi ka si nain nihin ni caan zong Bawipa ka Pathian nangmah thisen man thawng in Bawipa na thawngṭha bia chim ding ah ka dir cang lai. Bawipa na thlarau ṭhawnnak kan sawm. Nangmah nih ka dirpi lo Bawipa ka Pathian nihin ni ah na biatak ka chimmi hna hi Bawipa hika rami kan dihlak caah Bawipa Pathian kan nun a kan thlengtu le thazaang ṭhawnnak a kan petu a can khawh nakhnga na thiang thlarau ṭhawnnak sawm bu in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sin a lawmhnak in thla ka cam ka Pathian. Amen. Ka lawm tuk. Ka lungthli tein BBC Khrihfabu a hmunh chung te le ka dam ve chung te hin voikhat te tal khi thawngṭha chim hi ka hmu kho ve hnga ma tiah ka thlacamnak te hi si. I atu ah hin hika hin kan Khrihfa upa Pu Mang Hei Bawizel pa an thiahmi si. Bawizel pa nih a ka hoihmi si. Keimah thiahmi si lo. Ka lawm tuk Bawizel pa zung zong ah a hlei in ka lawm i hika rianṭuantu chung tawlreltu nan dihlak cung zong ah hin lunglawmhnak tampi chim cawk lo ka ngei ti kha a master ah van chim tak ka duh. I nihin hi ka lungthli tein Bawipa zaanriah hmanh a si lai i Bawizel pa nih thawngṭha chim a hei ka hoih va si kaw khi zei kan ti la voi khat te caan hmanh ah tawi nawn te hmanh a hau lai ti kha ka ruat hnik i ka rak phan i Bawipa zaanriah hmanh a si lo ka van ṭha tuk. Mah ca cun zei kan ti hnga vai ah kan nawl hna khi kum khat ah voi khat hmanh kan hmuh khawh lomi caan sunglawi hi voi dang nakin a sau deuh lai ti kha kan chimh cia hna. Zeicah kan ti si ahcun nazi cheu tuk kha cu a si lai lo e khi zei kan ti la nazi pakhat le cheu ma pahnih ma ma kha a rem si ahcun mah tiang kha chim khawh kan i zuam hna lai ti kha von chim ta ka duh i zeicah kan ti si ahcun thawngtha chim a har tuk i kan thinlung te saduh kan thah zongah kan hmuh khawh lo caan hi a tampi. Cucaah cun ka lawm tuk ti leng khi chim awk zong hi nolh awk um lo. Mah ca cun atu ah hin kan pastor pa zong a vung um lo i nihin na hin thawngtha chim kan siaherhmi te hi a zeizong te khi biatlang tar loin ka lak lai i a theih zia le a ruah zia kha rak ka thiam maw ti zong kha nawl kan duh ṭhiamṭhiam hna. Zeicah kan ti si ahcun biatlang von tar i sermon tawite von ti kha kaa laklawh hmaan te ka ti ahcun cuzan kha zawn te kha a lungsau tein rak ka ngaih piak u ti kha nawl kan duh hna. I cu nawlnak aa pehtlai in Jesuh Khrih thisen hi khamhnak hi kan hna lawng i ka rak theih lio nun ka von chim ta lai. Nawlnak bia aa pehtlai in ka kan Hakha le Manle le Kalaymyo khi hmanlung a suainak khi 90 le kum ruk hrawnghrang ceu khan a rak si. Mah hlan paoh cu Kalaymyo kal zongah Mandalay lei zuan zongah RTC kha i cit te thing pon cung le pipa pung cung in ṭhut te sarem lo ngai khan rak ṭhut a si. Voikhat cu Kalaymyo in ka rak tlung i ka hna in Jesuh Khrih khamhnak he a theih lawng ka rak theih lio nun ka rak si. Kalaymyo cun zinglei pakua cun kan hong chuak i khi hei ruat te lo ka tia zong um lomi bing le bo le kuar cu har hi ti bak khin aa hlok aa vam i cu cung cun rak ṭhut rak to a si. Mah ti cun in ka hong kai i Falam nungak nu te kha ka hmuh i mah pawng te khan ṭhut kha ka rak duh. Mah pawng te cun ka rak ṭhu i a pin deuh ah khin ṭhutnak a lawng deuh mi a hlat deuh nak pi khan cun um ko asinain nungak pawng ṭhut te kha ka rak duh ruang khan nungak pawng te cu ka cu ka ṭhu. Motor nih he vun kan lawh. Khin ka hei ka hei naih deuh in khin ka hna ka hei ngam te cu ngai te cu ma khan in ka tang ah thir tamat hrawng tluk a hleimi a zum te kha a rak um e. Motor a hlawh fa te cu ka tawk cu a ka tiu he mah te cu ka kam ka se he ka in a vong dai deuh ah thin dai tein ka um he chat a motor cu a vong kal he chat a von ka hlawh a chat a vut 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 a von ka tiu i thial ah le nungak he hlat ding si i thial lo ah le ka re thei tuk hei ruat te law Mandalay Kalaymyo in Hakha khi nikhat le zang khat a phanh lo rak tampi cu mah si Falam kan hong phan i suimilam 18 chung kha motor cu ka cit i nungak pawng te cun keimah nak kha upa deuh fawn ko ka lungthli te lawng khin in a pawng te ṭhut ka hei duh a chawnh ka chawn ngam fawn lo mah cu ka kam kai seh le hi ka a ka vei kha a ka zoh in a sirem lo e a hlah ka deuh khin va ṭhu law na sirem lo kha ka ti ka duh nemmam lo ka in peng mah ti cun in ka vong um e Falam kan vong phan e zah dei le pakhat te cheu ah. Kan vong ṭum i annih kha an ṭum i kannih kha Hakha lan ṭhan ding tlawmpal te kha kan vun i din ta. Lungzi ka rak ven i ka von a zoh e thi cu khuaruahhar ka vong ṭum i a ka zoh e e na thi ra kha a ka ti hi. Suimilam 18 chung ka ṭhut hnawhmi cu a zei a donghnak ah zei bia um hlah ka ṭa te na mang ṭha ti um hlah na thi ra kha a ka ti ka ning za a ning hi cu. Cu tluk si rem lo nazi 18 chung kha kan thinlung ah Jesuh Khrih khamhnak kha kan hna lawng a rak theih tikah khan zeihmanh a si lomi bia ka khat te na thi a ra khah timi te kha suimilam 18 chung ka rak ṭhut hnawh khawh. Atu ahcun nin nih a chim ka duhmi cu kan chim khawh bik hmanh ah pakhat le cheu leng kan chim kho lai lo. Kha chung te kha cu rak a hnek kho ti kha sawm kan duh hna. Na thi ra kha hei ti hmanh ko nazi 18 chung ka rak ṭhut hnawh khawh cu. I Bible kan rel rih lo zeidah ka voi khat thawng chim tonnak a si ca khan bia ka danh hmasa bantuk khan te tu hen khi Bible kan rel hal khan ka von chim tak than rih lai. Ka lung ai lawmmi pakhat te naite thawh ṭhan ni kha khua a vong dei i lei ah kan kal tikah tipil ingmi kha 12 man an si kha ka palh hama kan von hmuh hna tik khan ka lung aa lawm tuk. Zei ruang kan ti si ahcun kan nih hna zatka ahcun khua pakhat ah hin Khrihfa upa pastor lawng nih Bible ca an rak ngeih cu. Crusade zong rak um lo, camping zong um lo, Pathian bia kan rak theih lo ning cu Khrihfa upa ma pastor nih maw pulpit in thawngtha tawi te rak chim lawng khi kan hna nih khome cen a rak theih mi si. Cu tluk in Pathian bia hi kan rak hal tuk i hal awk zong kan rak hngal lo. Vawlei nuamhnak men khin biakinn ah kan rak kal cu tluk in khua a sami kan rak si. Pathian sin zong a thla a cam ngam lo i i pumh zong ah Pathian thangṭhatnak hmun i kal zong ah khan rian an kan thiah sual lai tiah a ki ken te a rak ṭhumi pa ka rak si ve. Cu tluk in Pathian dawtnak he a sunlawi ning nihin ni ahcun camping an ti crusade an ti nu le pa nih fanu le fapa hna kha an chuahka in Pathian bia kan cawnpiak ti hna lo thla kan campi hna ti lo tikah kan ṭhang an ṭhang kan ṭhang cio i nutling patling kan si tikah khan kan hngawng tum a tho ve chimh khawh zong kan si ti lo relh khawh zong kan si ti lo. Cucu ca cun ko ni ne camping le kha zawn tete ca khan camping le crusade herhnak te cu kha zawn te kha si. Cu ca ni ni hmailei ah cun camping le crusade zong kha a tlawm deuh nak hnga ding caah nihin ni nu le pa hringtu hna nih hin kan fale bawhkeuh in kum 12 an ti hlan kha Bawipa bian kan innchungkhar te a thlacam piak le cawnpiak kha kan rian a si tiah nihin ni an chimmi te a si. Cucaah cun camping zong la crusade zong kha a santlaihnak te rak um i a rak ler tuk cangmi kum nih hon luanpimi fanu fapa caah khan camping le crusade kha a herh tawn i cu zawn te ah cun nihin ni ah kha ca nih lung ai thlengmi le lungthlennak sual ngaihchihnak a ngeimi hna kha Khrihfa upa le hruaitu le pastor te nih rak cawm le rak ken kha nihin ni ah Khrihfa kan rian si. Cucaah nihin ni ah khua ka ngai lengmang i tlawmpal tete ka rem lomi cu nihin ni ah Laimi pastor hi Kawlram chung mi ka tiang ummi ah hin kum 2000 le kum 4 kum 5 hrawng cazin ka kauhmi he 2000 leng an si pastor hi Kawlram pastor hi. Evangelist zong hi vei hrawng an si za le tlawmpal hrawng an rak si. I hi hna nih an chimmi hi ka ngaih tawn tikah cheukhat cu a doh bak khin an i doh i mipi lungtuai lak in an um tawn. Cucaah cun pastor le Khrihfa upa hna le hruaitu hna le evangelist hna hi hmunkhat te ah miphun le ram caah Khrihfabu caah thla a cam ding kan si ti hi ka lung a piang repmat. Cucaah cun nihin ni ah tlawmpal te a tam deuh ka mawhchiat tawnmi hna cu pastor hi tlawmpal te ka mawhchiat deuh hna. I kan Lairam pastor 2000 leng ah hin Pathian dawtnak chung taktak thlennak a neimi hi 100 dah 20 hrawng ma 30 hrawng lawng an si. Doctrine le phung le phai kha fek tuk in Khrih nak aa tlaih deuh i thawngtha chim le evangelist thawngtha chim kha rumro do in evangelist paoh huat i rumro tlaih tlaih ruangah bu ai ṭhinmi an tampi cu. Zei ruangah Khrih dawtnak an rak thei lo i Khrih evangelist pawl nih thawng an ṭha an chimmi kha hi bantuk kan si awk si tiah hnatlakpi i amen piakpi um loin an kal in he tiah nalh piak lengmang a rak si ruangah hin nin le Khrihfabu ai ṭhen lengmang nak a si. Cucaah cun Khrihfabu le pastor le evangelist hi hmunkhat tiah thla cam ti khawh he Laimi kan rian a si ti hi atu ah hin ka hmuh ve mi si cang. Cucaah cun nihin ni ah kaa lawmhnak pakhat Jesuh Khrih thisen an zumhmi naite tipil ing mi nan cungah khan ka lung aa lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe hna sehlaw sual teinak kha Bawipa nih nan cungah an pe hna si ti zong kha chim chih ka duh. Cun pakhat te ka van nolh rih laimi cu naite ah khan kan Khrihfa upa Pu Ni Cung zong kha tipil Laitlang ah rak ing caan na i ing ṭhan. Minung tampi cu a lung a tuaimi nan ngai te lai. Kei cu ka lung a ka tuai lo, kaa fiang ko. Zeicah atu zong ah hin aho paoh kan siah tipil na rak inmi kha a si tak tiah na ti si le ing ṭhan ve ko. Asinain a kum fatin te tipil in lengmang kho a remmi zong si lo. Asinain na inn lo zongah na zumhnak ngei lo pi na rak inn sawhsawhmi kha naa rinh khawh i Khrih ah thlennak ngeihnak caan zong kha na ngei ṭhiam rih. Cucu a pahnih a si khomi thil aa dawh ning cangmi a si. Cucaah cun tipil ong kong mino pawl thazaang pek kan duh rihmi hna cu ka hawipa nih a tipil innak kong keimah ṭhi hrawng a ka chimhmi kan von chim ta rih hna lai. Kan nih hna lio ahcun ee a ti ve. Aho nih cawnpiak le crusade zong um lo ee. Tipil nih in lo ahcun na thih tikah vancung khua na kai lai lo ti lawng kha an kan chim aw vancung khua kainak a si ah tiah tipil cu ka ing ee ti. Khuate kan ti cu tiva kam ah vate ah an dil chom mah cun Khrihfa upa le mino le tipil ing tubil pawl le hlasa pawl le pastor cu kan kal i tipil cu kan ing te. Ramlak fur fur kan ti cu kuti khau bok a zuangmi zong khi an tampi e ti. Mah cun keimah inn caan cu a vong phan i an von ka lai ka thinlung te chuak mi cu ka hna nih a theih tawn mi cu Jesuh Khrih a tipil inn te kha zeidah a lu cungah a rak fu ti a siang cung te aa fu mi kha Thiang Thlarau kha ṭhuro bantuk in aa fu timi te kha ka thinlung ah um e ti. Kei hi dah zeidah a fu lai ti khan minung lei kap pi cun khua cu ka ot ti. Mah ti cun in khua cu ka von ot i pastor pa nih cun rak ra a ka ti ka va kal i a von ka dir ter i bia cu a von ka hal ka kam ter i a von ka hnem i ka hong thawh sinah khan khaubok nganpi kha fur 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 ar zuang ka siang ah fu ti ai bawi kan Bawipa Jesuh Khrih kha tipil in lio an nih cu ṭhuro bantuk in Thiang Thlarau a siang ai fu kei hi zeidah si te lai hnga ka ti. Kan khua pa hen taksa lei a fel pawl ah ka cang e phaisa he ka khong kho ti. Mah cun kan khua a lu le ngaimi Kawl holh zong a thiam ngaimi pa um e phaisa a ngei lo e Mandalay na hmu bal lo, Mandalay kan kalpi lai, na zoh lai, lans zei na ka rinh lai a ka ti ti. E tiah ka ti ka phaisa ngaih chun cu ka ken ciammam ti kha kan vong kal e kan vong kan vong kal e khin kan vong kal deuh lengmang e mungzua kan vong phan cu kan riak lai ti si. Khualtlawng bal lo kan ti cu zei thawngpang zong ka thei lo, zei sining cang zong ka thei lo, thil min zong ka thei lo. Annih kha milu le ci a rak si tikah a ka timi cu ar zuatnak kan zoh lai a ka ti e tiah ka zulh ko ti. Ar kan zoh hna lai a ka ti e ti ma cu ar taktak ah khin ka ruah ti cu kan ar cu khui sing ka ti ka zoh e inn le ah hon ka kai pi nu kawl holh nih thiam lo si thin a ka ti thin a ka ti mu cu ar ka zoh le mu cu zeitin he ka leh lai te va kal hei zul a ka ti ti cu makhat an nih kha khan dang ah khan nu he khan an lut ve ti ka hei zulh le a ka ku a ka hnomh ti he minung thisa he ka nun tikah ka um kho lo e ka ipi ti he ka ipi lio ah cun a cung i ka um lio khua ka ruahmi cu te nizan ti ni pastor pa nih tipil a von ka hnem me ka hong thawh sin e khaubok nganpi ka lu cung a ṭhut kha atu mi hi ka bawh lai nak pei si tiah ka lung a pem me ti. Cu caan chim duhmi cu zei ruang ah dah khan a rak nun Jesuh Khrih thisen kha khamhnak kha chunglei thlennak taktak a rak ngei lo i nunnak taktak a rak ngei lo i tipil in cu vancung khua kainak a si ti pakhat theihnak lawng in tipil a rak in tikah khaubok nganpi a lu cungah a rak fu i ani zan hnihnak ah amah buntuk te khan in mungzu ah khan a vung um. Mandalay kan va lan ti kha ma cu buntuk lawng te cun kan caam chung a ka kalpi ti rawl he nikhat a voi khat lawng kan ei lai ka ti zan lei fa ti cu ma cu buntuk a ka kalpi ti ruat hmanh u nunnak kan ngei ti lo e mi motor kan zul le Hakha Laitlang kan khua kan phanh kan cham te hna lai ka ti hna. Makhan ka phaisa cu kan hman dih i kan hong tlung e leiba hen ka ngeih ciami vialte cu Mandalay le Mungzu ah ka vong hloh dih. Leiba he ka tlung ti. Zei ruang ah dah khakha a si ti ka ruah ahcun kan nih chan lio ahcun Pathian bia cawnpiak le crusade camping a um lo e chunglei thlennak in tipil ka rak inmi kha a si lo i mi nih pastor pakhat nih tipil in cu vancung khua kainak a si ti lawng in kan ha theihnak lawng in ka rak in ruang a si ti kha kaa fiang e ti. Cucaah cun ni tipil ing mi mino kan fale kha Thiang Thlarau khan na thinlung te ah aa fit a si ahcun Bawipa min in sualnak kha na tei kho ko lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Kha bantuk ka hawipa nih a chimmi bantuk tipil in na si si ahcun a si kho lai lo. Asihmanhsehlaw kan hnabei a seinak cu ni ni chan kan fale cu Pathian bia tampi nan thei. Kanmah Khrihfabu chung hmanh ah kan sia thawng nih ka phanh ka hrawng ah zeitluk in dah Pathian bia an cawnpiak hna. Crusade kip nan thei, internet chung in thawngtha chim tha tha nan thei i cu chung in nan tipilnak nan von in tikah khan kan hnabei bak nan sei. Cucaah cun nan lungdong hlah u ti kha cah chih kan duh hna. Thawngtha khoima chil te khul ka tlawnnak e thawngtha ka chim ah hin kut zo lo he ka thiam lo, zei ruang ka rak ka her tuk ve, nan ka ruah thiam lai ti nak kha nawl chih kan duh hna i ka hawipa ka thiam nih a ti mi cu kan khua pa a sual tuk i zanlei fate zurit le pa hmuh i paoh na ngamh ma kan i cheih lai ti rum lo si ti rawl einak hmanh in vel a duh deuh cu tluk a sual mi pa cu Pathian nih a von thlen ciammam i a piang thar i thlacam thiah zongah ai nuamh ning, pumh lo hin um kho lo, thlacam thiah hin cam lo hin um kho lo, ka vai ka bau lai ti a phang ti. Amah belte cu a rak sual tuk i zanlei fate zu a rit i mi a hmu mi pa paoh kha kan i cheih lai ra tuah ti a kuttum a ti lengmang mi na kha tuan ti a ngol kho lo e ti. Zapi thlacam an thiah lai zong ah ser thla kan cam lai ti a dak ke thla kan cam lai a kuttum he mah ti cun kum khat chung a ti hna ti. Mah bantuk cun nihin ni hin Khrihfa timi hi kan von i thlen ka khin a zeizong te khi tlamtling te khin kan tuah kho lo tinak te kha cu zong nih cun a rak hmuhsak ve ti zong kha Bible ka rel hlan ah von chim tak ṭhan ka duhmi si. Genesis dal hnihnak relnak 24 te kha ka von rel ta lai. 25 ka von rel lai. Tawite mipa le minu cu an pahnih in hnipuan an ngei lo, sihmanhsehlaw an ning a zak lo. Mipa le an minu cu an pahnih in hnipuan an ngei lo, sihmanhsehlaw an ning a zak lo. Rom cakuat kha sau deuh ting ka von rel ṭhan lai. Dal nga. Relnak 17 khan ka von rel ta lai. Mipa pakhat sualnak thawngin cu mipa ruangah cun thihnak nih khan minung cu a uk hram aa hun i thawk hna. Sihmanhsehlaw mipa pakhat Jesuh Khrih tuahmi chungin a chuakmi cu zeitluk in dah a ngan deuh. Mipa pakhat thawngin thihnak cu a um a si ahcun Pathian velngeihnak duhdimnak le dinnak a laksawng a hmumi vialte hna cu mipa pakhat Jesuh Khrih thawngin thlarau nunnak a ṭhawng chinchinmi an ngei lai. Mipa pakhat Jesuh Khrih thawngin thlarau nunnak a ṭhawng chinchin kha an ngei lai. Cun Galati a ngan panga relnak pakhat te kha a luatmi kan si cang. Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u silaw sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u sih. Cun Rom dal ruknak relnak 20 sualnak sal nan rak si ah khan dinnak chungin nan rak luat. Asinain zeital a miak nan hmu maw? Atu i nan i zahpimi thil dah ti lo hi cu zeihmanh nan hmu lo. Cu hna an donghnak cu thihnak a si. Cu hna an donghnak cu thihnak a si. Kan Cathiang relmi kan Pathian nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka chim hmasa bangin a biatlangpi ka tar lai lo ka ti bantuk in a biatlangpi ka tar lai lo i ni ni ahcun kan mino zong Bible rel nan tampi, cun Bible siangkai tete zong kan Khrihfabu chung nan um, a awng cangmi zong nan um kha, kan chim palh sualmi te kha hmailei zongah cutin takhan a si hnga lo maw tiah i suai nuainak le mithmai panh hmurka ṭha tein biaruahnak khin in nan caan zong kha rak hmang u ti zong kha cah chih kan duh hna i nihin ni vawlei cung pumpi nih, oh, vawlei cung pumpi kan ti ka pal lai, Laimi ti ko seh. Laimi hi Khrihfa nih kan sinak hi kum za le kum 30 ring lo kan si cang i nihin ni ah hin tah thawngtha bia hi Genesis in biathlam tiang hi evangelist minthang caan sau deuh a hmangmi kan pu rual ok te pawl hrang bik ceu te pawl nih hin hmenh nih hin ti voi zeizat ko khi dah an leh le an thal hnga. Cucaah ni niam zeidah ka chim hnga ti ka ruat tikah hin a zei hlei khi ka ko khat ka kau khat ka kau a zei hmenh khi chim awk zong ka hngal hlei lo. Asinain nihin ni minung ca hin kan sualnak le Jesuh Khrih thisen khamhnak hi ti dah lo hi Khrihfabu chung le tlonlennak le kalnak kip ah chim awk zeihmanh khi um lo. Peknak kong chim awk um lo. Zei ruangah peknak vialte hi ti tuahnak thil vialte theitlai kha zumhnak le thisen le sualnak in aa thokmi lawng te an si. Cucu Khrihfabu nih minung pumpak nih kan herh bik cem te a rak si i cucu dah ti lo hi thawngtha chim awk hi a rak um lo ti hi fiang tein ka hmuh ve ka fiang. Cucaah cun nihin ni ah sualnak kong kan chim lai. Pathian nih minung a ser ah hin zei in dah ai thok? Kanmah mui an lo lai e ti. Cucaah nihin ni ah Pathian nih minung a kan sermi hi amah muisam keng sermi kan si. Cucu muisam cu zeidah si? Kan hnar, kan mit, kan hmai, kan kut, kan ke ah khan a si hnga maw? A si lai lo. Pathian cu ahohmanh nih nihin ni caan tiang kan hmu kho lo. Thlarau a si caah khan ahohmanh nih kan hmu kho lo. A mithmai ahohmanh nih kan hmu kho lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah a chim duhmi cu nihin ni ah Pathian Thiang Thlarau a thianhlimnak cu dawtnak le zaangfahnak le thianhlimnak a ngeihmi a nunzia aa dawhmi ah khan Pathian mui cu a rak si. Cucu nihin ni ah minung nih kan i tahchunh awk kha a rak si. Cu kan i tahchunhmi cu zeitindah kan zohṭi lai kan ti si ahcun minung kan i thawknak hram le Jesuh Khrih thisen khamhnak kan sinak le a luatmi kan sinak le sualnak chung a miluat ding kan sinak te kha hi Baibal te he komh tiin chim kan duhmi si. Cucaah Pathian nih amah muisam keng sermi kan si. Vawlei vawlei kha a lak i mipa kha a ser a ser i thaw a chemmi mipa a hong cang e ti. Mipa a rak sermi hi kum zeizat dah amah te lawng vawlei cung a rak um hnga ti hi Baibal ah a kum hi hmuh khawh a si lo. Asinain sau nawn te amah lawng um ti cu fiang tein a lang. Amah lawng a um hei ruat te lo vawlei me hi tiapi mi pakhat lawng um hi ṭihnung in tiu atu mi der deuh cu hika hmenh hin mah lawng mui lakah nan rang ngam mi nan um lai lo cu. Hi khuachia um e mi thla um e ti ti hna selaw a ra ngam lomi kan tampi lai cu. Vawlei cung vawlei me hi tia lak i mipa pakhat lawng rak um thingkung lawng hmuh ti lawng hmuh zeitluk in dah a um a har lai a li a len lai kum zeizat khi dik ma khan a um. Bawipa Pathian nih a zoh tikah ziah mi mipa hi amah lawng um hi a si khawh ding lo tiah a von ti tikah vawlei kha a lak ṭhan hna saram hna kha a von ser hna cu saram hna cu amah mipa sinah cun dum chungah cun a hei kalpi a kalpi tikah cun mipa nih cun a rak zoh hna tikah a hawi an si lo. Min sak hna seh a ti. Min a sak hna i nihin cung nihin ni ah vawlei cung i um vawlei cung i ummi le van i ummi le vawlei tang i ummi rili chung ummi thil nung vialte hi Adam nih mipa nih min a sak hna an min an cang lan e ti. Hawi a ngei hlei lo. Ka hawi an si ro lai ti a hawi an si hlei lo. Amah lawng cu mah ti cun in um theo caan saupi a um rih. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a zoh tikah khan amah mui bantuk serpiak a hau ti kha a hmuh ṭhan tikah dum pakhat chungah mi cu mipa cu a chih i thu hluahmah in a hngelhter i cu thu hluahmah in a hngelhter lio ah cun minu kha a serpiak. A hnak ruh a zuh i tisan a phih i minu a serpiak. Makha hlan ah ka von hrelhmi te cu Eden Eden dum timi dum pakhat chungah khan a rak chia i cu dum chungah cun tiva pakhat a um i cu tiva cu pali ah aa ṭe ti. Ka khuh tuk e zei kan ti hnga ka bia ka tan lamang rak ka ngaithiam lo. Cu tiva pali ah aa cangmi cu a pakhat a pakhatnak ah Pison a si i cu ti Pison tiva cu a pawng chungah an hmuhmi hna cu zeidah an si kan ti si ahcun sui a thiang ngaingaimi le thingthling a man a sung ngaingaimi onik thingthling le lungvar sen kha an hmuh hna ee ti. Cucu tiva cu pali ai cang i cu tiva pali chungah cun Pison le Kishon le Tigris le Euphrates an si ee ti. Cu hna cu zeidah a hmuhsak? Nihin ni ah Jesuh Khrih AD chan ah Kan Bawipa Jesuh Khrih AD 30 le kum thum ah vailam cung i mi vialte kan sualnak ngaihthiamnak hmuhsaknak vailam hmuhsaknak te kha cu tiva pali cu a rak si. Cuticun in Eden dum ah cun mipa cu amah lawng ca a um i cu tiva pakhat te nih cun kha dum vialte thingkung tlamtling vialte kha ti a toih hna ee ti. Cu thingkung cu ai thingthei phunphun kha a khohter i cu thingthei kung a laifang ah cun a chia le a ṭha thleidannak a ngei khotu thingkung pakhat a khohter ee. Cucu Adam kha zeitindah bia kamh? Na hi thingthei hi na ei dih ko lai na nain a laifang ah a ummi thingkung pakhat khi cu a tlai na ei lai lo ee ti. A tlai na ei lai lo a ti. Pathian nih hin ei hrimhrim hlah seh ti a duh tuk ning cu nihin ni zongah nu le pa nih kan fale kha thil ṭhalo an tuah sual hnga ti kha zanlei cu matin na rak tuah lai maw kha na tuah lai maw ti lawng hmanh kan i lung si lo. Tuah hrimhrim hlah seh ti kan duh tikah khin na tuah hrimhrim lai lo maw kan nol rih hna. Mah bantuk cun Pathian nih hin Adam mipa kha na tuah lai lo ti lawng na ei lai lo ti lawng a si lo. A von nolh ṭhan i a pin te khan na ei hrimhrim lai lo ee a ti ṭhan. Na ei lai lo ti lawng hmanh si lo, na ei hrimhrim lai lo a ti. Na ei a si ahcun na ei ni thok khan na thi lai ee na ti. Mah lio khan minu kha rak serpiak rih lo, mipa lawng kha a rak kamhmi si. Mah ti cun amah lawng cu khua a sa i cuticun amah lawng Eden dum ah cun a ṭhu a dir i Bawipa nih khan a zoh tikah khan a um har amah lawng a si kho lo ti kha a hmuh piak ṭhan i a hngelhter i cu a hngelh lio ah cun a hnakruh kha a zu i cu a hnakruh a phih a zuk ah cu tisan a phih i minu minu cu a ser e ti a von zoh i mipa hmai a chuahpi tikah a rak zoh i aw hi pei keimah bantuk tiah a ti aa lawm tuk. Mi pei ka hnak an lakmi ruh ka san lakmi sa a min ah Eve siseh a ti. A min ah Eve siseh a ti. A min ah timi cu min Eve cu minu tinak khi a si. Cuticun amah lawng Eden dum ah nuam ngai a rak chiahmi kha hawi a bawmtu a sertu mi kha nihin ni ah pa le nu hi nu hi pa a bawmtu hrim kan si ti kha nihin ni ah hngalh caan a cu cang. A sawhsawh in rak serpiakmi si lo, pa lawng hin kan si kho lo i pa lawng in innchung tang ah miphun le ram hruainak ah Khrihfabu chung rian ṭuannak ah pa lawng hin kan tlam a tling kho lo i bawmtu ah sermi nu nan si. Cu bantuk cun nihin ni caan ah hin na pasal Khrihfa upa si le member chungah le miphun chungah Khrihfabu chungah rianṭuantu pakhat a si tikah khan a bawmtu ding cu na nupi kha a si. Cucaah cun nu nan biapitnak hi hi zawn te hin kan Bible nih fiang tein a kan chimh. Cu tikah anmah pahnih cu khua an vong sa, an ṭhu an dir i nuam ngai an tlong an leng ko. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih a remruatmi cu a tinhmi saduhthahnak a rak ngeihmi nihin ni nangmah le keimah ca cun tinhnak a rak ngeih cangmi cu cu Eden dum cun in nuam ngai an ṭhut lio ah khan nan ei lai lo a timi na kha Eve a rak aa rak tel lo cu a chimh lio ah khan mah cun kaw dum chungah um lio ahcun rul nih rul hi thilnung vialte lakah a zer bikmi si e ti. Rul nih cun a va kal hnawh a va kal hnawh i kha dum chung a ummi thingkung hi nan ei hna lai lo maw ti. Minu kha Pathian nih bia a rak chimmi a si lo nain mipa nih a leh hlan ah minu nih dakaw a si kan ei khawh ko hna. Amah belte a laifang i a ummi thingkung belte kha cu nan ei lai lo, a tongh zong nan tawng lai lo a kan ti tiah Adam a halmi kha minu nih a leh cu. Nihin ni ah nu tlawmpal te hi Khrih chungah nunnak a ngei lomi cu kan lung a zaang tukmi le bia kan duh tukmi le a herh lomi ah bia kan chim tukmi hna dakho a langhter duhnak si cu. Cu ruangah cun kha zawn te khan minu nih cun amah a hal lomi pi kha Adam a rak kamhmi kha dakaw minu nih amah tu nih a leh cang cu. A rak tel rih lo cu mah khan minu kha. Cuticun in minu nih cun bia a leh i a tongh zong nan tawng lai lo ee ti. Genesis 2 vei chung i ka van zoh ta lai zaangfah tein. Nan ei hrimhrim lai lo timi kha minu nih cun Adam nan ei hrimhrim lai lo a timi kha minu nih cun a tongh zong nan tawng lai lo in tiin a leh piak cang. A rak thei na lo pi kha minu nih a tongh zong nan tawng lai lo a tiin tiah Pathian kha a leh. Cuticun in nan tawng lai lo a ti ah cucu a hmaan lo. Cucu Pathian nih keimah bantukin hngalhnak an ngei lai i a ṭha le ṭha lo thleidan khawhnak an ngei lai ti a phan caah a si. Cucaah cun ei u, nan ei si amah bantuk hngalhnak nan ngei lai tiah a ti i minu nih cun a tlai cu a van zoh tikah zeitluk in dah kha lio ah khan a rawl zong rak ṭam pah lai cu thingthei mit hlang tuk a vung ummi cu a van ṭawh i a ei tikah cun a pasal a pek ve mipa a pek ve an von ei sinin zeidah a ra hngalhnak an ngei taktak minu nih a lehmi cu a khua a ruahmi cu ah Pathian bantuk in amah bantukin hngalhnak ngeih cu zeitluk in dah a ṭhat a ti lo he a nuamh a ti cu hi zawn te hin minu sualnak taksa sualnak te kha pumsa duh sualnak te kha minu cungah a rak um cang ti kha fiang tein a lang Pathian nih nan ei lai lo a timi kha ei u amah bantuk nan si lai i hngalhnak nan ngei lai i a ṭha le ṭha lo nan thleidang kho lai tiah rul nih a timi kha minu nih a cohlan ning ahcun aw amah bantukin hngalhnak si cu zeitluk in dah a ṭhat a ti lo zeitluk in dah a nuamh tiah ti cu a nuamh a ti kha cu ruangah cun pei kha thok khan in zeidah aa thok Eden dum khan in minu le mipa thinlung chungah cun zeidah a ra thingthei ei khan sual si rih lo Thingthei ei kha sual si lo. Sual a simi cu rul nih nan ei lai nan ti awk a si a timi hna te an cohlanmi te kha sual a rak simi si. Cu ruangah cun pei nihin ni ah kan nih Thiang Thlarau chan chan hmanung bik zong ah cu sual cu nihin ni ah a nun peng zungzalnak cu si cu. Cucaah cun BC chan lio ah kum le caan hoi hna hi alhan lio ah cun BC chan ah cun kum thong lin aa thok i a ṭum lengmang i kum khat kum khat in zero ah zero in o in aa thok ṭhan i kan kal lengmang nihin ni ah kum thong khat kum thong hnih le kum 14 kan phan cang. Chan umtu ning le kum kal ding zong nihin ni Thiang Thlarau chan le Fapa chan le Pa chan aa lo lo. An ni chan ah cu a tam lei aa thok i a ṭummi a rak si. Cu lio vawlei hram thok ka te kum thong li lio caan i minu nih thingthei a rak einak thawng a theihmi nawlcohnak te khan in minung sual aa thoknak a si i nihin ni Thiang Thlarau chan zongah kha sual ci te kha a nung zungzal timi te hi a si. Cucaah cun ko nihin ni ah pastor kan chim tikah pastor a zate kha ka chim duhmi si lo. Pastor cheukhat cu Bible siang an kai ko nain a sual lam te hngalh khawh lomi hi an rak ngei cu. Cucaah nihin ni caan ah kha sualnak te kha nangmah le keimah cung zongah a tlung zungzal mi te kha si kan i chuahpi mi kha sualnak dawk a si cu. Cucaah pei David siangpahrang pa nih ka nu pa chung in ka um lio misual ka si a tinak te kha si cu. Cu misual sinak te cu nangmah le keimah zong kan i chuah kan sem kan kan nu pa chung kan um lio khan dawkaw cu Adam le Eve nih nawl an rak ngeih lomi an rak cohlan mi thil nung te kha a um zungzal din di chan tiang a umnak cu si cu. Cucaan sual cu vawlei cungah a um zungzal ve ko lai. Cucu te cu zeitindah a thian khawh lai? Makha sual kha a um i dakaw an khuaruahhar i an i zoh tikah hnipuan an i hruk ti lo kha an i hmu cu an ningzak cu an ning a zak. Zei ruang dah an ningzah? Zia cu hlan vialte kha an taklawng an um ko ṭung, an hmu dih ko ṭung. Zei ruang dah an ning rak zah lo? Sihmanhsehlaw zei ruang dah an ning zah? Rul nih a hlen khawhmi hna te thok khan dawkaw ningzah an rak hngal. Cu ningzahnak cu nihin ni zong ah nihin ni Thiang Thlarau chan i ummi zong nih cu ningzahnak te cu kan ngeih i nihin ni ah kan Laitlang hoi na cun ti hika han cun Mirang pawl nih hika tiang tiang bawngbi an hrulh tikah khin Laimi zong nih kan i cawn hika lak hoi kan ningzak lo cu Laitlang hoi na cun ti kan nu le pawl hoi na cu hika te an lak men khi an ningzak cu. Cutluk tiang cun minung hi kan si. Nihin ni ah hin ti Pathian nih hin kha ningzahnak te kha hlennak thawng an i thok tikah mah ti cun khua an sa an ning a zak i zanlei sang a voi khat cu Pathian a va chawh tikah khan cu enen dum ah cun a va zoh hna tikah a hmu lo i an rak zam cang. Zei ruangah an taklawng an si kha an i hngal i an ningzah ruangah khan thingkung tangah an zam, dum leng an chuak ti. Cu dum leng ah a chuakmi cu Zanlei sang ah Pathian a va chawh tikah cun Pathian nih cun pa mipa Adam khoika dah na um a ti. A au tikah cun dum leng in hika hin ka um ti. Zei ruang ah dah makhan na um a ti. Ei hlau kan timi hna rak ra nan ei tiah a von hal hna. Zei ruang ah dah nan ningzah a ti. Taklawng i kan si ca kha ruang ah kan ning a zak e ti. Cu tikah cun Pathian nih cun ei hlah kan timi hna nan ei tiah a vun hal ṭhan hna. A si rul na ka serpiakmi nu nih a ka pek i ka ei ti. Rul kha vun hal ṭhan tikah nu kha vun hal ṭhan tikah nu nih cun rul nih ei a ka ti i ka ei ve mi a si tiah a ti ṭhan. Amah ruangah ti kha kan i puh lengmang ni ni caan zongah Khrihfabu i hruainak le khua le ram peng le tlang i hruainak ah amah ruangah amah ruangah ti i puh kha Bawipa nih a kan duh piak mi si lo. Aw keimah hi mi chambau ka si ma zeidah ka lawh ti kha i check zungzal kha ni ni Khrihfa kan rian a si. Cu tikah cun kha nun te kha Eden dum chungah cun Pathian nih Hau leng ah an chuahmi kha a hmuh hna i an ning a zak i zeitindah an um? Anmah tein theipi hna an i ṭawh i an i ṭhit. Zei ruangah makha ningzah kha hei ruat hmanh selaw midang pia von kal ta seh. Nihin ni ah kan nih Lai nu hna cuti kum hra kum 12 nan ti tiang kha hi kan hi nan vet nan kholh ngam. 12 13 nan si khan cunin zei kan ti la nau a chuzi hong ṭhan deuh khan cun ti nan ningzak e nan hu cu hi nan khol zong ka te hin hi nan venh cang cu. Pathian ma kha Eden dum ah Eve le Adam kha Pathian nih hin mit lang he ningzak rak sisela nihin ni an minung he tin kan mit hu hau ding ha. Motor zong kan mong kho lai lo, lamkalnak zong kan hmu lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a huhfawinak bik te nih lang kha a hngalhter hna i an ning a zak. Cu ruangah cun theipi hna an i ṭhit i an i hruk a ti. Theipi hna he zeidah a sullam si kan ti si ahcun nihin ni ah thing hnah vialte lak khi va san hmenh u, va ṭhet hmenh u, kei zong ka ṭhet bal ve cang. Theipi hna khi thleh ah fawi a thleh fawi bik cem te si. Cun nilak ah von car zongah a ro a fawi bik cem te si. Von hmeh zongah a mot fawi bik cem te si. Cucaah cun anmah te khan in Pathian kha zeidah na kan tuahpiak lai ti zong an hal duh lo. Anmah te khan anmah ruahnak khan in theipi hna kha an ṭaw i an i ṭhit. Cu theipi hna an i ṭhit cu zeidah a lawh lai hei ruat hmenh law theipi hna cu tihi ti men ah a tlekmi si cu. A fek lo bik cem te kha anmah tein an i ser cu. Ka hawipa pakhat nih a nupi hi Kawl si Khrihfa a canter i zei ruang dah mi hi Khrihfa zeitin la canter khawh ka ti aa capo tuk i e Eden dum sualnak kong kha pei ka cawnpiak cu ca cun ka kut le kan taksa hrim inn chungah ka cawnpiak i a lung ai thleng tiah ka ti cu. Zeitin na tuah ka ti. Kan dum ban hlan khi va ṭo tuah ka ti. Dum ban hlan cu a va ṭo kha a zung kha van hlip ka ti, a van hlih kha kanmah lawng han cu te ina khan ka bip ka va phoi ye ma khan in ban lan ha cu kha ka ven la zoh tuah ka ti, ka van ven ti kha ka thu lai ti pathu ka vang thu e pathuk a tlek ka lang di ti cu mu. Kanmah nupa lawng cu kan si kha na hmu ko lo me ti kha khat ka kal ka vang thu a tlek ka lang di, khat ka kal ka vang thu a tlek, a dang ka van lak ka van ven ka vang thu a tlek ka lang zungzal na hmu ko lo mei. Pathian nih a siter a duhmi cu zeidah a si? Jesuh dang le kei cu Thiang Thlarau chan minung bik kan si caah Jesuh Khrih thisen zumh te kha a si ko tiah ka ti i a si tak ti kha a hngalh i chunglei thlennak a ngei i tipil a ing i Khrihfa ai cang ve ti. Cun theipi hna kha zeidah a chim duhmi si? Nihin ni nangmah le keimah Jesuh Khrih thisen kan chuah hlan pi ah nihin ni hika Pathian thangṭhat a rami vialte he kum 60 tang lawng te kan si. AD 30 le kum thum lio caan kha nihin ni nangmah le keimah kum hin van zuk hmanh u. Kum zeizat dah Jesuh Khrih thisen a luannak le vailam cung a thihnak kha a rauh cang. Kum 1000 le kum 900 le kum 80 dakaw kan kal tak mi si cang cu. Cu tluk a hlami Jesuh Khrih thisen man te kha nihin ni ah nang le kei cu hon zumh te kha a si. Cucaah cun nihin ni kanmah tuahnak ai tel lo, mah tuahnak le mah sernak in nawlbia zulhnak in vancung pennak phanh khawh a si lo ti lengmang mi kha thinghnah te nih khan a fianter cu. Minung tampi cu Israel miphun hna Judah mi pawl zong kha anmah nih Pathian an zumhnak ding caah Moses nih Sinai tlang i nawlbia pahra a lakmi chim lo ah khan 660 ding lo tiang kha anmah nih minung zulh khawh lo ding tiang kha an rak a ser i an rak tuah chommi cucu te cu hohmanh nih an rak zul kho lo. Cucu zeidah nihin ni ah thinghnah te anmah tein theipi hna an i ṭawhmi kha zeidah a si? Kanmah tein cucu ka tuah lai takhan ka si lai i kham ka si lai i thisen man hi vancung khua ka kai lai ti kanmah ruahnak hi kan tuah lengmang mi te kha rak si. Cu mah ruahnak tein tuah lengmang mi mah te nih thinghnah i ṭhit lengmang mi le i ṭawh lengmang mi kha cu chikkhat te a tlek zungzal. Chikkhat te a bau zungzal. Cu ruangah cun pei ni ni thisen man kan zum khawh lo ruangah tuahnak in kan kal ruangah zanlei fate zu kan zu kan ding theu, kan nupi le kan velh theu hna. Zanlei fate kuak kan caw theo, khaini kan caw theo, kunya kan caw theo, zu kan zuar theo, sadah kan zuar theo, toidornak kan ngei hlei lo. Mah le mah uk khawhnak kan ngei hlei lo. Zawnruahnak zong kan ngei lo. Lungsaunak zong kan ngei kho lo cu zei ruang ah dah si? A ṭha lo ti cu kan hngalh ko nan dawkaw kanmah tein nawlbia kha kan i lak lengmang i theipi hna an lakmi kha a tlek kho lengmang mi kan i hruk ruangah a si cu. Cucaah cun nihin ni ah Jesuh Khrih thisen hi zeitindah kan nunpi awk a si cang? Zumhnak in kan cohlan awk a si cang. Nu le va rem lonak a chuahtertu zong kha theipi hna kan lak chung paoh cu a chuak zungzal ko lai. Cu tikah Eden dum in an zam tiang khan hei ruat hmenh u si law khatluk in Pathian nih an zawn a ruat zungzal ko hna an zeitindah an nun rih kan ti si ahcun Bawipa kan palh tuk tiah Eve le Adam nih an ti bak lo cu. Eve le Adam nih an i ngaihchih ah atu tiang um lo cu. An lung a rak khawn ve ning mu. Ni nia nang le kei cu a lungkhawng ding zong kan si ti lo cu. Bawipa na hmai ka an misual ka si, mi tlamtling lo ka si. Ka chuah kan misual ka si ni ni caan tiang sualnak nih a ka tem tawn, zu nih a ka tem tawn, hakkaunak nih a ka tem tawn, hordu cuainak nih a ka tem tawn. Siknak le velnak, nahchuahnak, zuritnak, ningcang lo khuasaknak nih a ka tem tawn tiah hon cohlan hon zumh kha a si. Cu cun pei cu hon zumhnak te nih cun Thiang Thlarau tipil kan in kha kan zumhnak te kha thlarau thlarau kha kan chungah um tikah cun cu sualnak tete cu a hong lo kho ka tinak te si cu. Cu caan khua lak kar ah ka chimmi te ka khua kan khua pa pakhat cu a sual tuk i Pathian dawtnak a hon thei i thlacam an thiah zongah thla cam lai ah thla kan cam lai tiah a hacang a ril a dak hmasa lengmang a timi te kha nin nia Jesuh Khrih ti kan co ah khan ti sualnak vialte kha makhat te cun a tlau dih lo. Sihmanhsehlaw cu Jesuh Khrih thisen nih cun kha sualnak vialte kha duhsah a kan cawnpiak i cu sual teinak ding ca cun a Bible a kan chiahtak cang. Israel miphun hna BC chan lio an hruai ning ah khan Bible an rak ngei lo kan ti lai tam deuh cu. Moses nih Sinai nawlbia pahra amah nih a chimnak lawng te an rak kalmi an si. Ni ni nang le kei cu mi van ṭha tuk kan si. Kan pu a kan thihtak cangmi Van Bik le atu a kan nunpi rihmi Dr. Hre Kio nih Lai holh te Falam holh le Hakha holh te in kan Bible an kan chiah piakmi te hi nangmah le keimah nih kan hmanthlak lang le kan hmanthlak ah ser ding si cang. Cucaah cun ni ni Lai ca te kan thiam ko nan ko nunnak bia le thlalang bia kan kau duh lo i kanmah ruahnak Pathian kan zum i kanmah ruahnak an khua kan i hruai i kanmah ruahnak an peng kan i hruai i kanmah ruahnak Khrihfabu aa hruaimi kan tam tuk cu. Cu lakah cun Pathian a bia lo in i kalpi mi Bible siang kai tung ko awe chunglei thlennak a ngei lomi pastor zong nih hin ti mi hrawktu an tampi cu. Cun pastor ka ti tikah hin ti a pastor paoh an si lo, asina a simi an um cu. Cucu ka chim ngam mi si. Hi ka kan kan pastor ka ti duhnak si lo, Laimi a huap in ka chim duh mi si. Cucaah cun Bible siang kai i Khrih nunnak chung taktak i duh lo i cawnnak i rin i kalpi mi hi Khrihfabu chungah a dam kho lo. Cuticun Eden dum cun Pathian nih a ṭhawl hna dan a tat hna. Pathian nih dan tat hna. Cun Bawipa Pathian nih rul cu a thawh i, hi ruangah hin nangmah cu dantat na si, hi chiatsernak hi nangmah lawng nih na in lai ti. Atu thawk in na paw na lawn lai e ti. Rul kha Pathian nih chiat a serh. Kan von nol rih lai. Na eimi rawl cu leidip a si lai ti. Nangmah le nu cu nan i nan i hua lai e ti. A fa an fa an tefa le an an fa an tefa cu an i ral lai. Mi nih na lu kha rial an in zuam lai i nang nih an kedil kha cuk naa zuam ve hna lai ti ti. Rul kha Pathian nih khan chiat a serh ve cu. Kha rul a pahnihnak ah minu cun minu cu a thawh i ti fa na pawi i harnak na inmi kha ka karhter lai e ti fa na hrinnak i fahnak na inmi kha ka karhter lai asinain na va cu na duh ṭhiamṭhiam ko lai amah cu na cungbawi a si lai a ti. Kha cu ruangah cun pei nu zong cu Pathian nih khan nawl ngaih lo ruangah harnak dan an tatnak kha a rak si. Cu ruangah cun ni ni ah nu pawl nan fahrin caan te kha samfa he an thihnak ah aa naimi te samfa lawng nih delmi nan si. Sihmanhsehlaw fa nan hrin lio ahcun pasal ngeih i a har tuk tiah nan fahrin a har tuk lio cun nan ruat ko lai nain chikkhat caan te ah nan dam ṭhan i na pasal kha duh ṭhannak na ngeih khawhnak kha a si. Cucu Bawipa bia a si, Bible bia a rak si. Cu ruangah cun nihin ni ah na va kha na duh thiamthiam ko lai i amah cu na cung bawi a si lai e ti ṭhan. A pathumnak dantatnak Adam. Cun Adam cu a thawh i a nupi bia a ngaih i ei hlah kan timi thei kha na ei caah vawlei hi nangmah ruangah chiatserh a si lai. Na ei khim rawl na hmuhnak ding ah na nun chung fakpi in rian na ṭuan a hau lai e ti. Hlingbuak le bel kha an kho ṭung lai i ramlak thingram kha na ei a hau lai. Rawl na hmuh khawhnak ding caah vawlei i na kir ṭhan hlan tiang khan buak in na cawl a hau lai ti. Nangmah cu cu vawlei cun sermi na si i leidip na si leidip ah na kir ṭhannak hlan tiang na khanhri puak in na cawl hau lai e ti. Cun Bawipa Pathian nih Adam le nupi cu saphaw hnipuan a serpiak hna i a eihter hna ti. Kha anmah tein theipi hna an rak a ṭhit lengmang mi kha an rak a ser lengmang mi kha Pathian nih kan sual tuk tiah an ti hlei lo nain Pathian nih a von hmuh ṭhan rihmi a von ruahpiak mi hna cu kha tluk in an sual an sual an phuang duh lo nain Bawipa nih nihin ni ah nangmah le keimah ca Jesuh Khrih thisen a kan khamh lai nak langhternak ding caah saphaw angki kha a serpiak hna a tuu te kha a thahpiak hna a eihter hna e ti. Cucu saphaw cu nihin ni saphaw lakah tuu phaw hi a fek bik ti si. Cu a fek bik mi cu zeidah a sullam si? Nangmah le keimah AD 30 le kum thum lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih thisen vailam cungah thihnak a tuar lai i cu kan hon zumh te lai nak i a ṭet kho lomi nunnak kan ngeih lai nak te kha hi kan Bible nih a hmuhsak mi te si. Cu ruangah cun pei nihin ni ah Jesuh Khrih thisen cawkmi fale hna hi zeitindah kan nun awk a si ti hi chim lengmang mi le rel lengmang mi a si. Cucaah cun a luatmi kan si cang Khrih nih a kan luatter cang timi te he nang ta nang le kei te kan luat taktak maw Jesuh Khrih thisen nih kan zum taktak maw ti kha ruah lo awk a ṭha ti lo. Cu Jesuh Khrih thisen a cohlangmi hna nih cun sualnak kha kan kaltak awk si. Matthai ngan pathum a hme pariat ah nan sualnak nan ngaihchihnak nan ngaihchihnak cu nan theitlai a langhter ngat u a ti hna cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan sualnak nan ngaihchihnak cu nan theitlai a langhter ngat u ti. Nihin ni ah kan sualnak kan ngaihchihnak kha kan theitlai a langhter pei a herh cang cu. Theitlai langhter duh loin Eden dum ah Adam le Eve nih khatluk an Pathian nih an zawn a ruat ko hna nain Bawipa kan palh an ti lo an ti duh lo bantuk nun in pei ni nih kan nun ṭhen cu. Cucu dakaw nihin ni ah kan cah ṭih a nung tukmi nun a rak sinak te kha si cu. Cu ruangah cun nihin ni ah hin Laimi hi zei ruangah dah miphun pakhat kan si i kum 100 le kum 30 Laimi ral zong a tho ve cangmi hriamnam zong a tlai ve cangmi Khrihfa kum 100 Jubilee zong a tuah cangmi Khrihfa kan si nain nihin ni ah thluachuah a hmuh herh ning zat kan hmuh lo ti hi ruah lo awk ṭha ti lo. Nihin ni ah pumpak ca lawng ka chim lai lo, kan miphun ca zong a chim hau cang. Zei ruang kan ti si ahcun nihin ni ah Laimi kan Khrihfa sining cu 100 dah 90 hi cu nawlbia ruang te kan kal, zumhnak in kan kal lo ruangah a si. Cu ruangah cun pei nihin ni ah evangelist le pastor an i do i nihin ni ah kan ram a dam ti lo i hi tluk in khua kan sa i nihin ni ah hin atu ah Zuet ram kan phanh khawhmi hi minung tampi nih cun hi tluk thluachuah a timi zong kan um lai. Kei cu hi tluk thluachuah ka ti bak lo. A vel lawng si rih. Zeicah kan ti cun Israel miphun tuanmi kan zoh tikah miphun thluachuah he an ram te ah dakaw duhdim tein khua sak i zalong tein Pathian thangṭhat i vai khuapi kip ah khan ti university sianginn zong um dih i zung kip zong ah khan Khrihfa a simi nih zung rian ṭuan i mifim cathiam zong kha PhD zong kha MDiv zong kha Mizo khi an pastor MDiv an si zongah solo sak a thiammi solo an han sak a dako an nih cu relevant pi zong khi an lungkhan te sin hallelujah an ti an hung dir ta an peim beng kho cu. Kan nih pastor cu zei he dah kan lo khi an zate kan ti lo mu. Kawl sakhan hmu kan lo cu, zong ngam kan si lo cu. Hi pulpit cung in tin hi hi tin kan um e hallelujah timi kha vuk zoh kan hman cu. Cu ruangah cun pe kan ram a dam lo cu. Annih cu an si lo. Hlasak thiam nih hla an hon sak tikah amen an ti khawh cu. MDiv zong nih an ti khawh cu. BTI zong nih an ti khawh cu. PhD zong nih an ti khawh cu. Cun Mizoram president khi ka chim rih lai. Pu Than Hol ah a ṭuan lio ah khoika bia an dah um te ka hlat ka hlat a bia an na thakhat thla ring lo ka pum. Mizoram president min ni dakaw Hallelujah tiah headset a pei bengh khawh cu. Kan nih kan nih Laimi atu ralkap uk hnu i Hakha okay lutlai cu kan um lo cu mu Kawl khi Kawl lawng te an si cu ralkap lawng te khi Hakha ṭhandah zung kip ah khan ti lutlai deuh paoh cu Kawl ralkap lawng te an si cu. Kha thlacamnak cu um mei a dun yi hmu lawng kha Laimi nih kan ṭuan khawh cu. Cu tikah zung zong ah thlacam um ti lo, hallelujah ti zong um ti lo, an i pum zong ah hallelujah um lo. Cun kan Laimi mirum zong ti ko selaw bai khi tlang rian thawh an biakna kan kal i kunza zahnih zathum man hrawng i cawk i lungzi i ven ni Laipa mirum mu lungzi i ven i kan kunza zahnih thum man hrawng i ten ni biakinn ah i pum a ki ken te thut i nihin ni ka hman lungkhoi dah phanh hnga nihin ni kan thingkep khoi ka dah sing ti do ko biakinn chung a ruat mi Laimi mirum kan tam cu. Cu ruangah cun Laimi hi kan ṭhancho lonak cu cu bak cu si cu. Kan chim rih lai. Buthan Ola te pawl cu ruat hmenh u. Zoram Thang zong cuti ṭhiamṭhiam khoika dah amah Zoram Thang khi politic an hun khel lai te kha Aizawl kum lio si. Amah Laldeng a chaltu Purona nih hin a ka komh tuk i an khi taya an hot lai khan Vanapa hall ah khin zipsin a ka lak i ka va ngai zungzal cu. Cu taya cu an hawi Hechet law bia an chim i amah nih hon mu i Pu Than Hola he khan an ti rian i thlennak i khinnak an ngeih tikah khan an kut te an i tlai i thluachuah an i pe cu. Aw Pu Hola na rian ṭuanmi cung Bawipa nih thluachuah an pek atu ah kan chan i Bawipa nih thluachuah ka pe ve seh thluachuah rak ka pe ti cu cu tluk an dawkaw an nih cu an um khawh cu. Cun Zoram Thang zong nih Pu Hola zong nih khan Lathal Hon zong nih khan mat khan a ti khawh cu. Zoram Thang zong aa pumhnak ka zoh rih i aa pumhnak ka kawl i kaa pum ṭhan i hallelujah a ti kho cu. Kan nih Laimi mio ne mu cu a zei hallelujah nem mam zanlei fate de ko ni ni niruk ni zanlei fate zurit kan hman cu mio ne mu nih Laimi mu party kong si chan lio zong khan party o ka ṭha pawl cun mio ne kong si o ka ṭha pawl kha zeitindah an rak nun zanlei fate de ko an rit cu. Zei hallelujah ti bia Bawipa min thangṭhat dah ti ko seh ti zong um lo cu. Mizo cu an rak ti kho tuk cu, an au kho tuk, Bawipa sinah thla an cam kho tuk. Zeitluk an nupi le an sual hna le an vil len hna zongah Bawipa nih min thangṭhat si ko seh an ti. Minung tampi an thi a rawk lua an nunnak a rak liam. Bawipa nih an thlacam aunak a lehpiak hna. Ni nia lai mi zoh tu a si. MDiv kan si ahcun Pathian dawtnak thei lomi MDiv cu ti an nung cu. Kawl cozah Pathian dawtnak a thei lomi buntuk kan nung cu. Cu ruangah cun nin nih hin Laimi hi zeidah kan herh ve cang? Hallelujah zong kan don ding si ti lo, amen zong kan don ding si lo. Kanmah kan til khawh lo tu kha kan rak poi thai u. Cu caan Jesuh Khrih thisen zum hi zei in dah aa thawk? Mitha Mathai a ngan panga a hme pathum chungah mitchambau ka si tiah hngalmi cu lunglawm in nan va si dah? Zeicahtiah vancung pennak cu nanmah ta a si ti. Cucaah cun vancung pennak cu keimah ta a si timi nih cun lunglawm lo um kho lo, pei beng lo um kho lo, hallelujah ti lo um kho lo. Zei ruangah michambau si hngalh cu a nuam tuk cu teh. Na chuah kan na na chuah sinin na sual lengmang mi kan tuah lengmang mi sualnak kha ka Bawipa Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Pathian a si tiah kan hon zum kan cohlan ahcun zeidah ra lunglawmhnak pei ra cu hnangamnak pei ra cu nin nih a lung ai lawm kho rih lo mi na si ahcun Bawipa nih lunglawmhnak caan ṭha an pek lunglawmh khawhnak hnangamnak caan ṭha a kan pek. Cucaan Jesuh Khrih thisen he nin nih hin a sawhsawh a rak si lo i minung tuahnak in co khawh si lo zumhnak thawng in kannih cu kan co awk a si. Cucaah cun nihin ni ah hin zumhnak kan ti tikah cu zumhnak cu zeidah a chuak ṭhan? Tuahnak ah a lan ṭhan. Minung tampi nih cun tuahnak tu kha kan hmaisat i zumhnak kha kan thlau. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan fialmi cu zumhnak kan ngei lai i tuahnak tu khan kan kal lai ti kha si. Cu Jesuh Khrih khamhnak le zumhnak a cohlangmi hna nih cun a luatmi kan si cang Khrih nih a kan luatter cang cucaah fek tein dir u si law sal ah i ser ṭhan ti hlah u sih timi te kha kan nun si ahcun kan chambaunak kan i hngal. Cu zumhnak cun zeidah ra? Sual teinak. Zanlei fate zu kan din lengmang mi kha a tlau. Kuak kan zuk lengmang mi, meikhu kan ei lengmang mi kha a tlau. Khaini kan lak lengmang mi kha a tlau. Kan ingchiat a tlau, kan thintawi a tlau, mi mi thangchiat kha a tlau, mi congoih a tlau, mi zawnruahnak kha a ra, dawtnak thinlung a ra, ngaihthiamnak a ra, lungsaunak a ra. Zeidah kan tuah awk si? Ka fanu, ka fapa ca zeidah ka tuah awk si ti kha Thlarau nih a cawnpiak i fale ca thlacam lo in um kho ti lo. Miphun le ram le Khrihfabu ca thlacam lo um kho ti lo. Cucu lawmhnak a hmumi nun le rianṭuan a si. Cheuhra cheukhat zong kha Bawipa ta a si tiah chiah lo in um kho ti lo. Mission rianṭuannak zong ah tukum caah minung pakhat rianṭuan khomi 25 ti zong ah khan chiah lo khan a um kho ti lo. Zei ruangah? Khrih dawtnak a co ruangah cun pei Pathian nih a cawnpiak i khakha rianṭuannak kha tuah lo in um khawh lonak si cu. Cucaah cun ni ni Laimi kan Khrihfa sining hi tumpang bantuk kan si. Kan zaang tuk. Pastor thok in, evangelist in, member in zeidah kan rian a si ti hi kan thei lo. Kanmah le kanmah i dohnak lawng ah kan nal kan caan kan hman men. Cu ruangah cun ni ni ah ka chim tawn bangin, zei ruangah dah Laimi ni ni caan tiang thluachuah kan ram ah don tlak a si kan don kho lo, ruat cio hna men a si. Ruah a cu cang cu takah zei ruangah dah si? Thlacam nun kan nei lo, sual teinak kan ngei lo, ngaihthiamnak kan ngei lo, toidornak kan ngei lo, in khawhnak kan ngei lo, thlarau khua kaupi ruah khawhnak kan ngei lo. Pastor Lungtum nih a rak ka cawnpiakmi te ka philh lomi cu, Baptist timi hi hitihin dakaw a cal a dom i khua ruah cu ti. Baptist a sullam cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil in si. Cu thumkom Pathian nih tipil ing mi nih cun Thlarau nih khan a cawnpiak i zeidah ka tuah awk si, zeidah ka tei awk si, zeitindah ka nun awk si ti kha khua kaupin a ruat de ti kha a chim duhmi si. Nin nia cu Thiang Thlarau, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil inak in cu Thlarau in kan fim lai i kan fanu kan fapa fimthiamnak cawnnak zongah khan khua kaupi kan ruat kho lai. Cu ruangah cun dakaw ni ni Laimi hitihin salkip, miphun dang salkip kan dirnak a si taktak kan ti ahcun, kan ram in sal kan si i kan taksa hrim in ramdang kan chuah zongah minung tampi cu Zarhpini op khawh lonak ah rian kan lut i Zarhpini zong kan hngal ti lo, Pathian hla thiang thangṭhat hla zong kan thei ti lo, bupi thlacam zong kan thei ti lo, a zeihmanh kan thei ti lo cu. Hi zeidah si? Sal hmete pakhat kan si rih cu. Cucaah cun miphun timi cu mah le ram te ah cawhnuk le khuai le ti duh dim ten mifim cathiam zong kan ram in tampi, kan ram khan in mi ramdang sinah rian ṭuan i kan ram kha, kan miphun kha vawleicung ram minthang zong nih theih i kan Pathian a nungmi zong nih hngalh camcinmi, theih zungzalmi miphun si khawhnak ding caah hin Bawipa nih Laimi hi kan nunnak a kan zuh i caan ṭha a kan pekmi si. Khamnak kong te ah ka vun kir ta ṭhan lai. Ka biahram tho te ka chimmi te kha Jesuh Khrih thisen khamnak te he zei he dah lo kan ti sun, minung hi kan chuah si, minu misual kan si tikah kan sualnak kha sen duk bantuk a sen i kan hmepe ummi vialte kha zeitin aa thlen timi te kha ka vun chim ta ṭhan mi lai. Kum thong ne le kum sarih ka rat lai ah khan, kum riat ah khan kan tikholhnak khan te ah kai khol le hika bantuk khan a si lo tik ah khin te hika lei kha cu ruah einak khan he khan aa tlai mi si. Ka fapa te kum thum le cheu kha khan kan um i ka von khol i ka bip te kha travel te ka von men i ka bip te kha ka von men, ka fapa te ka zawn te khin a ṭhu. Ma khan in ka va chuak ka bip ka phoi de travel kha thing ka von men lio ah khan ka nal ciam ma me aw, ka vong tlu hnik e, ka travel kha po ka ai ai, ka fapa te cu khin a ṭhu. Ma khan ka fapa te nih ka khayau ka hmuh sul lai te khan phukhu te ka von mer e, travel cu ka von e men zok e, hika ka tawk lei ka ta zor ti te kha ka hmuh di ha, ka pa van that tuk sia ka ti cu, ka pa van that tuk sia ka ti. Ma cu nin khua ka von ruah mi cu, e ka pa, na tawk kha zei de se vailam ta a sui bang a ka ti. Ma a von chim lio te ka lung a vong chuak mi cu kale mi ka hong tlun ne vut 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 ti thir ria ka rak ka tiu mi hma pe kha rak si cu. Ka lungthi te khan ei zun thing na phoh ka ti. Ma cun aw, mah tluk a rak ka tiu mi kha ziang hni ka rak puah cu a por ning ti hnai thisen duk khin an cu. Asinain a vong dam taktak tikah cun ti ka fapa te nih a hmuh mi kha khatluk ka rak in tem i a zoh a rak chia tuk mi kha a vong dam tikah cun ka fapa te nih khan vailam ta an hmuh cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi ti zeitluk in kan sualnak kha tam hmanh seh, sen duk hmanh seh law horha bantuk ka ranter lai timi cu nihin ni ah zei bantuk kan chuah ni misual kan si bantuk sualnak kan tuah lengmang mi kha kan Bawipa Jesuh Khrih thisen kha kan zumh si ahcun cu kan zumhnak te nih cun kan sualnak vialte kha a phianh dih. Cuti te cun in kan hnape te kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan vailam hmuh a kan hmuhpiak, kan sualnak kha a kan hmuhpiak ti lo. Cucu thisen zumhnak te cu a si. Cu ka hmape te cu ka fapa te nih cun vailamtah ah a rel cang. Ka rak in tuarmi a fak tukmi kha, aa dawh lo tukmi hma kha vailamtah na hmuh cang. Nangmah le keimah zong cu bantukin sualnak nih kan duk kan nak mi vialte kha kan Pathian nih vailamtah bantukin a kan hmuhpiak cang. Cucu nihin ni ah Khrihfa nun timi a rak si. Ka van nawl rih la dengmang te. Pathum fai te lawng si rih. Mah ta cun ka van nawl rih lai. Khual ka tlawnnak ah voikhat cu thlacam a kan vak i an khua vai nih khan mino hruai pa inn lak thlacam kan kal lai a ka ti. Thlacam ahcun kan kal i kha makan kan lut lai i annih cu matin matin an si tiah ka chim hi. Makan kan vong lut i Thla cu kan cam lai tiah khan kan ti kan vong lut kha. Mah cun aw khuatelei nu kan ti cu hi angki zong a rak hruk lo he ṭhetṭhun ni a chan tim a hri a pan te mi a nal tak mi te kha a venh cu a fapa te kha kum li hrawng te minung te kha a pawng a um kan vong lut te saza pa kan i lawm tuk tiah ti saza ka si lo e ka ti kha thlacam na ca duh mi tiah khan kan vun ti tikah thlacam cu a cah e thlacam a cah pa cun khaini cu aa put pah. A fapa te cu a pawng ah dir inn ka hram hin kawi le pani he kan dir a hlat nawn khin in thlacam cu a von cah e ai kan nih chungkhar cu mu kan chambau tuk e Pathian kan thei lo tuk e innpa zong ah pum kan huam lo biakinn zong ah pum kan huam lo pum kan huam deuh khawh nak hnga kan nih cu kan sambau tuk a ti cu ruat hmenh u innpa zong ah pum kan huam lo ti cu Biakinn zong ah pum kan huam lo. Kan nih sung cu kan sambau tuk e ti. Makhan ma cu a van chim lio ahcun aw a fapa te nih khan a hni kha dawh he hni poi ko ai a bia dih ma dih lo ahcun ai a ti a fapa cu hei ruat leng chunglei nun Khrihfa a si lomi cu ti a thin hong e a hi fa ka nawn ka nawn lai tiah thong an dawi rih hi ma cun a khai thar te kha a thlak i ka rel ti a ril khua le in cu ti tung le zial kar khi awng hai ka um hai awng te kha hon fuk than i a khai ni dur te cu lan ai tim i a fapa hei dawi mi te kha phan deuh hal a khai ni hon zuan hnawh than i a khai ni te kha awng ne tla hoi a char man lo a fapa te zong kha thong man lo a fapa te nih a tliak ta kan lakar in leng a chuah tak mah cun a ti mi cu kha ai ai cu nan hmai kan khah hna lo cu kan ningzah ning nan ka hmuh ma a kan ti hi a si tin dah kan leh lai ka ti hmu hlah ka ti ka ti mu kan in hmu lo kan ti a zum lo cu nan ka hmuh ma ai nan ka hmuh ko lai ti theo rih hi hmu hlah kan ti ai chim ko tha te nan ka hmuh ko lai te e kan in hmuh ko na kan hmuh ve ko ta kan vun ti nan ka hmuh taktak ma kan ti hoi cu kan zer ning mu nan ka hmuh taktak hoi ma a ka ti hoi Oh, kha ma cu va seh law kha Bible kan rel thla kan cam lai kan ti. Ka rel piak mi cu Mathai a ngan panga hme pathum te kha ka rel piak. Mi chambau ka si ti aa hngal mi cu lunglawm mi nan va si dah. Zeicah tiah vancung pennak cu nanmah ta a si e tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu a cawnpiak mi hna si. Kha atu na na thlacam cah mi te kha kan nih chung cu kan sambau tuk innpa zong a pum kan huam lo biakinn zong a pum kan huam lo cheuhra cheukhat zong kan pek zong pek lo zawn si tiah a ti kha Ruat hmenh. Kha na chambau na hngalh taktak si ahcun innpa na pum cang lai ka ti. Cheuhra cheukhat zong na pum na na pe lai. Biakinn zong na kal lai. Cucaah cun chambaunak i hngalh cu ngol le thil ṭha tuah kha si. Cu tikah cun zeidah ra lai? Na lawm lai. Atu ah na pum kho lo tikah na sahro ve. Mi nih an nih cu pum hmang lo an ka ti lai ti an in ti lo pi leng zong khin na ruah piak hna. Minung zer ning mu. Cucaah cun hi bia te he Bawipa nih na thinlung ah thluachuah pe seh kan ti i thla te kan campiak. Cucu a konglam kha ka hlat i mah nu kha an khua ah zumhnak ah ṭhawng bik aa cang cang. A fapa te nih a hni a hnu i khaini a dawi zawn a fanu te a fapa te a dawi zawn velh le a dawi mi kha Tehte khannak tu ah Pathian sin sunparnak tu ah a hman i cutin na ka rak nun i ka khaini ka dawi i ka fapa zong ka velh ka hni kha ka phoih i thlacam ka cah lio ma tin ka nung i sihmanhsehlaw zei ruang dah rak si kan ti cun Pathian nih ningzahnak in a ka auh ti. Pathian nih ningzahnak a ka auh i cu thok in Pathian dawtnak kha ka von thei i innpa pum ah pum lo hin kum kho ti lo biakinn kal lo in kum kho ti lo cheuhra cheukhat a simi kha amah ta kha chiah lo in kum kho ti lo a ti. Cucaah cun ko ni ni ah ningzahnak zong a kan auh lai, zawtnak zong a kan auh lai, zawtlaknak zong a kan auh lai, a phunphun Pathian nih a kan auhnak te kha Bawipa sin ah kan ralṭhatnak le kan tehte ah mi sin ah thazaang peknak ah kan hman ding kan rian a rak si. Cucaan sualnak a tuah lomi ahohmanh kan lo sual he a kan chuahmi te kha Bawipa Jesuh Khrih thisen kan zumh si ahcun cu zumhnak nih cun kan sualnak kha a tlauter i Thil ṭha kan tuah thawn lomi kha tuah khawhnak a kan pek i thil sual kan ngol khawh lomi kha ngol khawhnak a kan pek. Cucu Khrihfa rian a si. Nihin Laimi vialte cu nun nih cun a kan hruai siah cun kan ram te hin thluachuah duhdim kan hmu lai i mafim cathiam PhD zong kan tampi lai i doctor zong kan tampi lai, mirum zong kan tampi lai, dawtnak le remnak hin kan ram te hi a leng ko lai. Cucaah cun pei Paul nih Galati khuami hna a luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein i dir selaw sal ah i ser ṭhan ti hlah usih a kan ti cu. Ni ni ah sal si sal i i ser ṭhan ti lonak ding caah caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Kan thawngṭha chim a sau pa nain Bawipa nih kan chimmi nih khat a rem a timi cungah khan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm.